Sombi igatikia kyokogosoreria CCTV kira ikirasi iliyokobekera na boigonkwena na bale echae guchakira chinsa inye chamambia boigonkwena na bale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakire ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere boigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere Eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete. Semedira kuwatikana nukugania kwa bange omubugani usindiz villa uyugo toka embassy ibari kuwa Kisii kugenda uyugis nigo kuarganirie etenkoire muriro mono sitarikemero mkibiri lenye hitukuri jumamosi umutinyoyo umunyangero mokonkegima uyochire nkuma odongo swag inge imalo inge kama Nero kare kugokia bageni gochakira chisa 12 cy'amarogoba goiketwaniye buge omuntu yo mumugima nejishingi cy'umyenye cyuka agosoera roro akezimi yuka cheri bagari yaho asinoti isano no ibire cyanda isano nemo isatu isano no isano no ibire maragateto isano nemo nincho mwezi Sindis Villa Embassy tuibwa toke goikase nyaboda shemeji nyambita mama Spexels Opticians abubare clinic kyagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe gochakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakiresimi ase namba enoti Eyemo enoti isano marakabire enoti Eyemo. Spexels Opticians, GOKINIA Clinic, macho bora kwa wote. Magoro bengia mwancho muri betaseni kya Ndizi TV no gasemera kwanu na kwabere kugotwara litukorire ligia na biro binde ndengo kwaligania SMS ya mangana maya elindengo manyena raya basake baitu babere bagotuka kuri mambi bwaga kietegoika emagoroba ya bonoiga asaba bere bakwenekenga amangana maya abereka gotoikera SMS yeito mwancho muri nyara sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook Nabagotanyara gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemeria YouTube gwetera Ndizi TV News
asense moye website na bagotonya gwitira www.ndizitv.net ireterane Fridah Kerubo na sinse mochi byorkele ni gotokubatenere Joshua Auta toska tonyegera ngwira nanda sege kerebosio elinde ngomanye asinchira yobikirano. Ingo chaka kegima mwancho murigeria niongo chakera kurase county ya Kisii asingo komanyabuna amateyo mugaka Anthony Turura yogotoka ase kinyorogia iria nyidi imeya wodi ya bugeka ebunge ya kitutu chache South County ya Kisii nigo babolyo bokonyi bwechibesa se kwene kibuna omugaka yo kwenyorerare obogwenya mugaka Anthony nigo abimbete ase bigoti byaye asaga ne kubarwa asenye gitali nene ya Kenyatta National Hospital gusangane getaseni Ndizi TV nigo baba kwerabuna nigo baonirie etugo yabo no bigotumeka enibe nyinge asikorende omugako yo ataranyora obogwenya boigo nigo baba kweneke buna nigo baratwale omoroberi obugosangereria kitalikinye omutinyo gatano na kabero mwako yega asibabolire onde bwensi ole no moyo bukubwa na boigo obwate enibo nabagotarira sinsemo kiri asingencho yokubasira murikito daipona sanya no robotioro enka yo mugaka Anthony Turura goli amone yamate ya enigo bali no bolemeru abonene kubatekana no kurwara kwa mugaka Anthony Ogoli oyo aberega kurwara kuru mwako etabwechiru 2020 omotienyo kianda makona chagete kuru omotienyo kianda 2022 kucha kitari twatemire kumwetiga akabana yaikire bandetire nyumba bana wali nyumba iga tindikorara yongo makaragire taikoragire nincho materna karosiri taikorero ongori taikonywa bana bachandika machoka kunywere bigeri komwenda tere yoke gwetere bigeri amaine tata makochandikira sama tukamatambe iko tusinyire na ningi tokokora twamwetire kinyagitari paka nyawaneni bo twabwate nka ekiombe kyarenga twaoniri chimburi kyarenga twaoniri mugondo twakondesire muna bona onje mondo oje ngenjeye ne kondro kitatongokora bono tusinyire na kitokonyore bese nyone yaguchieta unyone transport yoka kubatekana no gokonga kwobogima nigo baonirie tugo yabo yonsi babwate ase omochie aso wakane biri ya nyagitari korende goika bono tibaranyora bokonyi bonde kakibone gotogosabaiga kende tikeri omochio yo nonya noroche nonye ne ntara yonsi muna yaachire na kende nkiana renge kurwa kurwa chagite kurwara nabo bakunya kurara igo kurende nurara kore biya kugucha gakitokonye twasabire abairi abamate abasani gakitororera amabera goika bono nigo mugaka Anthony Turura Ogoli aganire koirwa senyagitari nene ya Kenyatta iria nyare konyoro kubarwa ase bigoti bya yebyo bibimbete ebibi moirerete gotwara chinga kichinkongu nonya no komera endagera orwarira sege kegetambe naendo wetire chinyagitari chinyinge ataranyoro bokonyi buna bono naganiri Kenyatta Hospital achikokorerwe operation ase bigoti ebya bunariga na gwetera ase ngenjo yobotako bonge yagerire family ya kurire gocha saba minto bari babwato gwanchokuya tonyare gochichamo tonyore obokonyi toramoirere Kenyatta ayaiga ngati yemechando mugaka Anthony Turura Ogoli agenderete gwetera ekerara ase sabari yokogwenigwa kurara koi taigo karanza unatunga imera batunga imeiga unauma baumaiga boki mugasobokaira nabakoma muboga kiga atunga natunga imeiga nabagotunga maiga baka mandu bugakia nobuli nabakoire bisaisi kwagine skuru wale akitimbu atikende chibesi chaeli timbu atikende gyonsi pi kera chandikira matuka mange getoko karanso butuko no mugaso kuna kumurigereri kunya kurera kaki oetana ni gukinya gitari baka bono usinyiro ira ni gunyomba no ale gotokorigereri muna umaimega rioka gaki obutuka umama bokina mugasobokia amate yo mugaka Anthony Turura nigo yaruro koboria gochi aso musamaria nyare wesokia
kubwatirana amone serikali elioko ba obokonyi ase bamwegerera koba omunyamwando bwenka wetera nemirimo are gokora elioko nyara gusira familia yaye nyete nero renge munanere engineer yenkeje iga bamwabo sipia sugurigete angese familia yawe nero gwekotigarete otemire kuruma mu mwabo nindoche basibati bamwabo mumuru mwabo agatigarutigarete bweka bono nigo banyarire kwarigania ugusangereria guko basira ile konyore bitoki byokumwirira nyagitari anyara konyora kugwenwa ase bariganirie ugusangereria chitari kinye omutienyo 5 na 2 omwaka oyo gabwechiri 2023 mochango wa kari chitari kinye omutienyo 7 aiga senka yaya igorende ogwapiri kwane ngo chase general public na well wishers abasani na bairi gakiri tukerikerira ike kiriega kamora nyore morete tubwatirane egere torre gusena nyare koika Kenyatta neranyoro bokonyi anyare kugenderia ubugima bwa kawaida muna abande muguchikonyara konyora mangana ya mukonyo marube na mangana ndi mukonyora gaki munyare wikoyo minta ange ili tunyare kumuira Kenyatta singenchu yuburuiro barwarite achikokorera operation familia mugaka Anthony Turura amone amate kubwatirana n'abasani nigo bono batigarite koba nogo semeria ku mugaka Anthony konyoro kugweniwa ali asinyagitaria nene ya Kenyatta akinya saita tata mwari gwanja ya mate yane akimonkonye mumbwatisi akianyora mario ku Kenyatta sari ke Yesu mwana Nyasaye akimbwatisi mwensi pika akimumbwatisi kimwako nanyora mario tusindo bugimama nere obokonyi baranyare konyora gwetera asoburemeru babwate goika bono nigo boranyare koba omuchingo monene ekero bararoro mugaka Anthony Turura onyarire kobwena oiranira semirimo yae buna botambe na kurwanerera familia yaye kuripoteri getaseni kia Ndizi TV kurwase kenyoro kia iria nyidi kegotoka se sublocation ya Gusii egotoka se ward ya Bogeka ebunge ya Kitutu Chache South ime county ya Kisii iletalia nendipon asanya Biamano sana murikecho daipona sanya asoro batioro no gosemere gwitonga ya mateyo ne chikonyore nibo napaigo omugako yo konyora obogwene akonde gotikana nayo na gosika mutu asoro botironde nigo kumanya buna paiga yabana gocha ase omutimo komokeigo bwe wikeyemo nigo abaiboli babere bakoboli wa goika abana babo ange napaigo koba maiso chinga kiechiga chinke napaigo gati yabali ababa gosanga negetaseni kia Ndizi TV nigo baganirie abaiboli kobaegeria abana babo chimbwa chindonge asoko ba obosemia kegima naboigo kwene kemunango konye kabali amatuko abosio muliketo Brighton Makoli na mange kubatikana no mutumo komoke bwe wiki asa borokiwa nigo bono abaiboli banyarire bakoboriwa kwene kibuna ngoira bale chinga kichabo chabene osemia na kwegeria abana babo chimbwa chingiya abaiboli bonsi bitu abaganiri na kubasaba murenda abana bali boronge kabisa elinde nande litukoliko cha goikaliyo koirana bairane bali ne school fees yonsi bana mbali gusalekera school abana bagusaleka ekero baikire nka bakwa abaiboli baikaranse bakwanere abana babo buya kwanza bamanye performance na kibakorete school challenges ki abana banyora school abaiboli basabe amona abana bagaidia abana inakibakoba aseruseye ye wiki Eyemo baokwana negetaseni kia Ndizi TV gati yabarai amo nabagambi nigabona banyarire bakoboria abana bonsi pibe school mbaba sakoba bako nchinya sore bako mbaba sakoba bako nyomarwa na weso anani amangana yobosali bonde bwonsi na kuruana kiegera eserikali gwikira bone igagere macho ekero bana mwanafunzi yarabega okure school good conduct nasabu na ande to gekana nonyo igete gukora magosa ande kurumagaga igakarusigwe biara igo good conduct ya sarikiri enyorekane ngabana ekero bakora eruseye mwana onde omoiseke tabase gutwara oborito na abana bali banyigwete igwa amoya machika baiboli bako batebya asibali bakobisa ebina ekera abana banyarire bagotajirunse gose banyarire bakorera imocho linde lyonsi mwana onde bwensi okoba abused ekera mangana yamanyekanire acha se serikali ekina ke ba follow kuruso mutaka no bako OMWARI
obwene bwabo omwana bwatoka elinde no n'abantu bobwanga ebine biri kuti byaba followed nigo bono banyarire bakobori buna nigere buya ababiri kwenda kibunango ira bara abana siskuru ekogera chisemina chekebunguo kyamaroro harego chasa matuko alebosyo aso bwenge ngoteba ire uchasa abantu baminto nkubasoro chisemina chioikebunguo kyamagenda tuira abana baite skuru benyorere chisemi bache gwekonya obugima bwabo guchibosyo elinde tokeani omosigo bw'abantu bagochikoba ebibago ase ebinyoro byaito abantu bagochikoba bagoita abantu ase ebinyoro byaito bagochikotoibera ebinto ase ebinyoro byaito bagochigotinda ase ebinyoro byaito igo minte skuru nere industry yoka yatigaire ekochena na gosibia na kogendereria magenderero yense ase bali bakoira abana babo asoboiri nigo banyarire bagosemi buna ayo nigo etirwe nechingaki dimanye na mwibu yonde naro gochitoma abana soboiri ngaso abamamo bakwa ebintu ebintu byetiri na wakati onyo mwibu gotaito mwana agende for example mongina ende se ino achikukwania grandfather unaandamana na watoto onya utoto etu abana batarandonse abayibuli tutaramo na abana tuira namo na abana tigatwirisirira abana baitu igo sensemo yechikanisa niga bamenyi kurwa sorongo rwa gusibanyarire bagosemiwa intagete nande nkwanire igoro yechikanisa echi kiabeire gichikumuri kumono ase Kenya yaito kire kigokorege ensemo ya religious extremism igo ngachikanisa echiga kiabere chiku mislead abantu baito sana yatogekana ng'aki ng'omonto abana bae babesoiri ororo babeire abashiriki ororo ere karo omonto gose oyo Catholic gose PH gose ekanisa ya SDA igo tafadhali tujiepushe sana kutoka kwa hizo makanisa. Guripoteri getaseni Candice TV iridariane Brighton Makori. Mbia mono sana murikecho Brighton Makori asogotwariganiria orobotoro asenchira eyobwikiranu konde gotigana nayo mwancho muriyeria niyo tokenda Eyemo GOIKA county ya Nyamira asingo kumanya buna maiga yabalimi becha kwemurungani asegeka nigo munyakirgo korwa ase factory ya Kebirigo nabayigo abo bisabande bayimokia egetambukiro abayigo gotarira abalimi ase chitundubali okwana nigo baba kwera ningikerirete KTDA goskia bonus bosyo GOIKA omutenyi oikomi asiboigo baba kobolia abalimi koba abatoereru abayigo gotukuterare chinkwa na bunanigo aba director barachikunereria abalimi enibo yabo murikecho Job Maangi nabakagotarira chinsemecho abayigo gotwariganiria orobotiro kobwatia asenchira eyobwagale engane usikwe bosi chingaga chokwenanwa bonus kurwa somotienyi ugatano na kabere kutia ase omotienyi oikomi nigo agende chikoleta liberera linene ase abalemi bekemeliye chae engane ire abalai kurwa se factory ya Kebirigo gutarira abalemi asitundu bali gosanga nabo igorenganeye hii mumea jaja itakangi watu kukasirika. Lazima tufanye kazi na kwa upendo na kupendana bila kuzungumza na hasira. Wacha hasira. Na ndio sababu tulikuja hapa. Ukiona nimeleta chairman na directors wote. Kwa sababu hawa ndio wenye kiwanda. Na mimi niko. Unajua hakuna watu wengine tumeacha. Sisi ndio tu. Na ndio tulisema sisi tuko na reason na sababu zote na anza zote ile tuko nayo. Kago kuana nege station ya Ndizi TV mayo tarira chitundubali ao umunyakero gobwe factory ya Kebirigo Nelson Onduko atarabuni kikiretse ogosukiwa busyo gwechinga kichokwenanu bonus na sengencho kuira nanse kwe biasara na botokoranga umwekoyo obaonia boira nanse wetera se matatisale make ase jinse kirikiko togoria amachani kia okutoma na inde okogani nkoronga factory ya karatu asikire finance ya 30th June time ya to kisaine cha area of flooded yaonigwa nonyina accounts abantu bakurunga external auditors bali kebitabo bali gereri so that ekaro to declare bonus to declare exactly faida use surplus area to kire ebwena takwenda somulimo
asatebia abaremi gutwara oboremu kiagera besa ngiyo chikogacha mudirect tari gusaini besa ande ons ere gakurigera books ebitabo bya accounts ago chikobeka na ndega kirabe kuchitoke nchao ndi kuchibekwe Fridah yonse na ekobekera ni gubaye ponasirimu nasaba baremi kwena na echaye gucha si factory tirensi ya KTDA linegosira ekemeri yechaye factory ya itase quality bali manzira ko toye chaye ngeya tokoba boli bagenda ko toye chaye ngeya grade yeto gyansire ko improve kero to ta ko itie market na botora ansa ko ndirigo lirigiya igo bagenderera to maintaining ndo ko consistency ase asaba baraibe serikali ya county Nyamira kubeka emerobere gusangereria ebango boikeranu kurwa sega chechi kampuni echikogora echaye kurwa se abaremi amangana mangeditaro na into yo tokoboria county yeto ya Nyamira mero imokererigo ro esangereria ebango kurwa sabanta bagakora live hawking kera tokoreka tokora na mbogera ari mate ko yo mochanga yokoenda kwa omochanga okoiwa kwa bucha gwakana na ndi gwakana SS eroria Eyemo etalinze yesiringi kiri bunya chigari chamangendo chabugwirie cha ito chairire chakorire nchirigo taxi gukende abuna taxi ya Nyamira County gusirira Ensa yaye factory unit man abatwereru igorenganeye hata hiyo wapi ate watu wa Central wanalipwa bonus. Ile ukweli iko hakuna bonus inalipwa. Na hii sapira ambayo ilikuwa hata ilikuwa kwa gazeti na tulipeana ikuje kwa hii center. Bali mibaminto ufumi yeye ekoba incited n'abantu bande bali bara against bara against aba director abanya abale miyo toko babolia mwanchira na mangana yo kungainwa kiagere besa ni nyoru ne yao na ndinde gachirebuya jinko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Maangi Mbia mono sana murikecho Job Maangi kurwase county ya Nyamira sogotwariganiria orobotoro kotikana nayo manchu muliya ni otokwira na GOIKA county ya Kisii asengo kumanyuna egati yabamenyi kurwase county ya Kisii ni goba muchiri OMWARI we ward yerigo manya mbega gisesa kubatikana nenkwana yaye iguru yomubaga okeroka ni goba muganire kurwa amaskani gocha ase abarai ime county ya Kisii korengana na barabo ni goba era ogwisanika kwabo ase women rep we county ya Kisii Dori Saburi kyagera ni gagokora emirimo eliba mochorete gokora Murikecho Brighton Makoli na irachinga kichai cha bene asogotwariganiria orobotiro kobwatia donya toto era na botoko mu excuse so ria masoma igaborokaniti era na bonta tingo mobuni kende gyonsi era ne capacity ya na bakwana kende gyonsi eine herenkwana yagisesa nyaraka okwana ibonegendete koreta liberali tindi ase county ya Kisii yairire abamenyi kurwase county ya Kisii anena abonchoreri ao wesokia na kumwegerera mugumende bwe county ya Kisii Doris Donya omusacha naro yomo twaigure ko Nyamira county okoro kugisesa ayo musacha ori gisesa koetani ole kotoramero mugumende repu Doris Donya toto omongi na Doris Donya toto ebintago kora gisesa to gokora aya no monto bwake ire chikura na akagwodi akamo na Donya ake ire chigwodi 45 Kakia yo musacha origisesa nenda ya neno gotena koramo mweshimiwa Donya ngaborokanetia masakara gisesa kwanza tiganga tainga women rep mbota eti masakara we mupumbo ta eti masakara genda bwesike sana ayo mwemsioria osare de tomotwe mtutoto kunero mongino ina retoroje aba kungu mwenye kwa mkungu okukwana parliament olebete muno musacha tiga masata ya kirenya mira tigago torete robo nuku Kisii county don't joke with Donya kwa iguro masata olio sokirete nando nyego kuwa marua wamenye wote gotowoche kwa niga Kisii county totige tosikoro mweshimiwa ito simba gavana simba rat tosikere Donyo minto eyeko nera bakungu torigereti baukwana nigetasini Ndizi TV ni gobono bamochirigisesa na komotebu nanyareka kumusika Donya egekogera ni gochimbebe chucha keroka chimanyire ngaki chire ande chimbebe titata no mwana makoto bete simbebe tia teretu
nduto tigana na mangana ya chimbebe chiagaika aje kueragere lyole kwanya mwasi Nyamira kugamba don't bring chaos in Kisii County kibago to chanda abangina ngakimwe teba ashindo akarago to rwanine boundary ya Kisii na Nyamira County ano mwana omoke sana abagaka banene mbali mutu yawo ongwa kala barwororo mbatiga toro beborwo bona ayo bwana tokando boria abagaka bari abagotu baikaranse egente getangani no nyense ino tomati oro beberu esokoro ya asero igete gandora manye boundary ya ase ino oro beboro ngairo igete omana gocoko manyorwa Kisii County na Nyamira County onde taiyo kogo kikwekera abantu bako bunoro bebe lakini tagotora mero mugwimenire BAITO Kulingana na barabu habono bamwegereire mugumenere nigo bateruna barabwo nigo baisandigete nimirimo donya korase county ya Kisii baigo nigo bamoroche buna uri gochigo kora magendero abao ekikiagerete bakamwakira chikura nyenga awamata donya numunore competent uchete grasi na watoka doctorate umusike mumura manyango numungino somete abagusiye kera twa majoriten twa manyete twa roche numungino mungainura tokonye ekero na bakachi computer agasomia abana free of charge aye ofa kiko rubike se wodi yawe mumura kwa konyera abantu bawo bono nigo bamuboriri gisesa amo nabarayibande ekina kotini kele gisesa koyana lyomo ngina ega sidona para every month ya charity donya charity mission toka yakora no muntu ngana takanore bibasa bya bisinini gisesa kwanda matangalisa buna ndokole bipara sasa nini gwato bakorumeane mongina kyote netogotetea na donya tinenete ngakitete ko ingirio mongina Nyamira County bata no noteri ora aragere kose nayo kuborokanya magorogota Kisii Kisii ko mongina tigati mbebe titibe buna chiarenge ade tata kusikere donya Guripoterigeta seni Candice TV rederiane Brighton Makori Bia mano sana murikecho Brighton Makori asorobotyo rugoska mutumwa nchini yongo abatani korase ya matatu wa Kaza Association ni gobatwara eke karona abatani korwa ase kyombegia yogo kwanera na GOKINIA OBOONCHORERIA bwa matatu ase orogongo rwa Gusii okwana Kerubo okongo mose ni gabaga kubolia kubwaterana korwase serikali ya county ya Kisii asiboigo abolia abakori emirimo gokora emirimo yabo bwikiranu kwatana ni kakonde gwensi gotayo twarenga ase meeting rero yabwata mangana 3 otora matatu owners no bara matatu workers no bara ototagete kubwaterana tore tomorembe tore de sanity ase sector yaito ya transport matatu ase serikali ya county tonye sabete mono etubwatesi na inde tubwaterane nero tego tubwatesi asogo kole biashara yaito na intu nto kunye bwatesi asogo kole mirimo yaye onye nto gochamo ekiagera matatu nige bwateri bagari nene ase county government abafanyi kasi ba matatu ekero bachiramo naba nyene chigari ngagerete ngemirimo yakobe miororo na inde mirimo yakoba raisi na inde yakobe mirimo emiya ekiagera otubwateranete sub county chonsi ya Kisii County na some sub counties korwa se county ya Nyamira no bara town ekomenyu na abantu abange igekogenderera sector ya matatu igebwata abantu koru failures counties Nyamira Omapei Migori nonyansia yambara nonya Naroko county mbara so intunto bwatimo pakonde bwensi nande intunto rigosona nase siasa ende yonsi intuto kobogori kero monto egari koru kwa eyapiria igekobogoria abantu China chonsi that's why togotebia abafanyikasi baito ba matatu iga mondondo bwensi olegarime mwamaskani yae oyo gokwana siasa yae tigai yake siasa no mwabirio mwabo
aye bune conductor aye buno mo driver umwapire rulebesa mogendi moikia saucha aye buno mo conductor umwapire rulebesa moigorro murangu agende asaucha. Dr. William Ruto ni gakorire etaro ya matuko abere ase enseri ya France ni gwabete gakumirana na barai ase enseri ya France asibabete bagwanchirana kubwatirana n'ense ya Kenya singincho yo kumurikira obwoonchoreria kwelire nabaigogwoseria obutaka okwana kurastinse mecho Ruto ni gaine kibuna nginchonero rogotwara egeikaro na barai kurwa sorgongo rwa Africa linde gosonsora amangana alingete obwoonchoreria kwelire. This was not a session to coerce anybody to do anything different from, it was a meeting of minds to try and bring consensus the same way we managed to forge a consensus in 2015 is to try and eliminate the tensions that have informed the journey to where we are today and to see whether we can recreate the consensus that had been built in mobilizing the world towards dealing with the challenge of climate change and international financing architecture. Our world is changing rapidly. It is affected by more frequent and severe shocks, and it is a world with more tensions than we need at this time. We need each other the most today. Our economy has proven resilient despite of the shocks we experienced, COVID, the war. But it hasn't been without a cost. Interest rates are up, debt burdens are rising, the cost of living is high, poverty and inequality are increasing, and the consequences of the climate crisis are upon us, and they hit the hardest poor people and poor vulnerable countries that have done the least to cause this problem. Kubwatikana nobo sagani naboigo oboibi wetugo obwabere bokwenekigwa asegeka nigo egati abarayikorwa sobomo bwa Kenya Kwanza bakore taro yabo gocha asensemo ya Elgeyo Marakwet bakoragwa no mokonyi bumuraiwense rigathigashagwa nigo baruge kuregetindi gocha ase abaibi betugo asibene kibuna nigo bolendi bwatingiriwe. Alafu tuchoke, alafu tuende. Mutachoka. Sisi tuko area for the next 5 years. Hakuna pale tunaenda. Jeshi, askari watakaa hapa mpaka kila mtu abadilike, aokoke, arudi kazi ya kulima na kuchunga ng'ombe. Kama mlikuwa mnafikiria tutaleta operation hapa alafu twende, mnajidanganya. Hao askari hakuna kazi ya kufanya, wako hapa. Our security officers will stay here 1 month, 1 year, 2 years, 3 years, 5 years, for as long as there is insecurity and bad behavior. Mambo ya mashule tumesema kila watoto waende wasome, na tutaweka chakula ya kutosha katika kila shule. Alafu zingine zitajengwa, na vile hii budgets wamekomeshwa, tunataka sasa masomo yaboreshwe na kila mtu aweze kuendelea. Abantu Eyemo bali no bolema ime county ya Vihiga nigo banyora obokonyi bwindagira naboigo emete yogosimeka korwa ase ababwatani bekyombe gya Tesi Mudavadi Foundation bakobwatirana na bali bekyombe gya Ahadi Trust Kenya okwana omurugibo mu prime cabinet Tesi Mudavadi nigabaga kweneke buna yunenchere yamo yogosira batali kwenyara naboigo kweneke buna ngwegenderera bali likali kuganyerera obokonyi. Ile ingine ni chakula tunawapatia leo. Wengine wananiambia wanafikanga nyuma wamechelewa sana. Sana wamechelewa. Wengine wananyang'anywa mpaka chakula yao. Kwa hivyo ningetaka kuuliza askari. Watu wakija hapa, wamekaa hapa, tumeongea na wao, tumewapatia chakula.
Let's give them security, wapeleke chakula yao nyumbani. Wengine wanaibiwa chakula yao wakiwa hapo tu nje ya nyumba juu hawezi kimbia kwenda kuzuia. Under your good leadership and guidance, I really implore you to assist watu wa Vihiga wapande hiyo miti in the right way so that they can benefit from this tree. I urge communities to assist persons living with disability with planting and growing fruit trees and other food crops as a way of giving back to society. Most of the times it is very easy to give back to society. We just need to assist one another. Kubwatikana nobo tutukanu obogendete kwenekegwa asensemo ya NHIF na boigo asensemeli ya KEMSA nigo abarai ababiri bagweso kiabene na boigo komochia oboteneneli ase ewizara yobochenu bakoragwa no Bishop Joseph Obanyi kurwa sensemeli ya Kakamega nigo abolire serikali enene gwetera ewizara yobochenu koimukia egetambukiro kebwenete ase bali babiri bakubweteraniwa no bukurumi ase sekteyo. People who are bent on benefiting from the poor, from the sick, and that is a scandal as it has been called. But I say then the government must spare no effort in bringing to justice all those who are involved and reform the system. EMSA is the only agency, public agency for the government that distributes drugs. Now, when it is in the state that we have heard, it means Kenyans, when they walk even into the government hospitals or public institutions, even if they are treated, they can't get medicine. That's another scandal. It means that a Kenyan today Habarai kurwa sobo mobwa azimio la umoja nigo barachigwikirani ekina kyabo bosi wekigambero kubwatikana no gwetigwa we budget yo mwaka w'ekirubere 2023 naboigo mwaka w'ekirubere 2024 bakoragwa no mugavana we county ya Siaya James Orengo naboigo umubunge Oralienda Otende Amolo nabaribande batano nomo nigo babakoneke bunambali tayari aso kwegerera Abakenya asibabolire ababwatani korwa asobo mabwa Kenya kwanza gotiga ko chenga ekiagera tebarabwa. You all know that the finance bill passed, and any time now it will become law. We in Azimio, we in ODM fought it as much as we could. I told them then, and I'm reminding them now, that Parliament exercises delegated authority under Article 1 of the Constitution. The ultimate authority lies with the people of Kenya. We are already in court. I was there yesterday. We are back again there on Monday, and the court will tell us whether that finance bill is legitimate and legal or not. So those who are celebrating, they better withhold their celebration. I heard Professor Kithure Kindiki lecturing us and telling us that whatever options you agree on, the option of Mandamano is out of the question. Who is he to tell us that? If the people tell us it's Mandamano, so shall it be. Walisema wakusema. Na pia mmoja wao akasema mwenye akona basi hata ataenda aendeshe ndege. Walisema wakusema. Kumbe chenye walikuwa na maanisha ni ya kwamba wale ambao wako chini watazidi kukua chini. Walisema ya kwamba wana support hustlers, that to support the bottom up economy. Nilikuwa naambia watu bottom up inamaanisha iba pesa kutoka kwa mtu ambaye aliye
Chinga kiecho boigo nigo abaraikura sobomo bwa Kenya kwanza baganire serikali kwa igwa chinga kichibwenerete elinde goikerania emirimo yabo nigo bamuchiri omuraibe kyama gya ODM Raila Odinga asokorobelia okorobekana asiba muganire gotimuka korwa siasa ekyagera nigo aguturubania ensi. Tunataka kusema tuachiwe nafasi tufanye kazi. Hii serikali yetu ndio inafikia miezi 9. Moja haiwezi kuja kusumbua nje msima kila siku maandamano. Kuanzia nikiwa mtoto mdogo maandamano mpaka leo. The opposition is not distraction and is not throwing stones and is not destroying your country. If Raila Odinga has an issue for development for this country, President William Ruto and Raila Odinga Raila Odinga and Rigathi Gachagua are reasonable enough as adults to sit down and discuss issues for the country. Ababwatani korwa sensemo ya National Construction Authority nigo babere bakubwatrana n'ekiskuru cy'obundi gose TVETs aseba cyakiri omurobeli obokorwa amayegeryo elinde konyora kibundi nabo igokwenekia obokoreri obya ase amatukabosyo ekerenge kenene no konyora kibundi kibwate obumanyi boisaine ase omurobeli obokwaga cya kinyomba kingiya nabo igochirigorire inse kegima. Conducting a training and accreditation program that is meant to prepare our fundis from mashinani on safety and on issues to do with construction good practices. While we are talking of housing and putting money to housing, we have to prepare our people on the ground. This is a very good move. It will be able to take care of the issues of collapses that we're having in the industry. Because what we've realized from previous investigations that we've done, the fundis that implement these projects are not fundis that are accredited, they are not fundis that have good competency. So the NCA programs that we have for accreditation makes sure that the fundis that are on site are the fundis that are sensemo ye chigosolio mwanchumulie nigongo kumanyabuna nigo eskuru ye secondary y'omwari nigo yamereri obobuibwe eskuru ye secondary gose yabamura ya St Joseph Nyabigena ase chigosoli che final chenkoyo ase orogongo rwa Gusii kolengana na barobo nigo babere bakwenekebuna abagosoli korwa ase eskuru yabamura ya St Joseph Nyabigena nigo batalenge beskuru yo ase babekire ekinabo si weke gambero. Kwa jina ni Eric Barongo. Mimi ni mwalimu katika shule ya upili ya St Vincent OMWARI. Kwanza kabisa katika finali hiyo iligunduliwa kuwa ama tuligundua sisi kama shule kwa shule ya upili ya Nyabigena ilikuwa na wanafunzi 5 ambao walikuwa former students wa St Vincent OMWARI ambao walifanya mtihani wa kidato cha 4, wengi wao kufuzu na wengine kujiunga katika vio mbalimbali na taasisi mbalimbali za kufunzi. Ili tuweze kuwapa wanafunzi wetu haki, si wa OMWARI peke yake, lakini Kisii County na Kenya kwa jumla, tusiweke pesa mbele. Labda kwa sababu hili jambo lilitendeka kuanzia pale mwanzo, wanafunzi hawa hawakuweza kutambulika katika vitengo vile vingine vya zonos mpaka wakapanda juu tukafika kuwatambua kwa sababu sisi tulikuwa tunawajua. Pe haki yao. Mtawapa haki yao namna gani? Kitu cha kwanza, tafadhali tujaribu kuharakisha hiyo kesi. Maana tukichelewesha basi tunajua kwamba haki haitatendeka. Naomba ni mnukuu mwanasiasa maarufu nchini ambaye alisema kwamba justice delayed is justice denied. Mancho murigereria korwa sorbo tioroni ona ikire OMOERIO wamangana maya asebire biga kolende toskato nyegera ayona mange chikoraga chinsa isato no yanyara senchera eyobokirano kolende nyara sense mo chiche mitandao asense mo ya Facebook na bagotonyara gwetera Ndizi TV News Digital na bega sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense mo ya website na bagotonyara gwetera www
www.ndizitv.net maigachi kamera soko enekibuna ebichana boigo eliogire gwikira sole asenchera ya bene nere Petronira Mukeira tobeto kubwatanere Joshua Auta aschinsemo chibirekerio nencheria ne Fridah Kerubo toska tonyegera ngwira nanda sigekeke Kerubo sio elinde tosange na Dr. Kena Moses.